Nyob zoo sawv daws. Nram video no ces tsis muaj dab tsi na yom. Ncig ncig tuaj txog nram ntug vaj nram no ces pom tsob txiv qaub no txi ncw heev, ces kuj xav tau ob peb lo lus Nplog xws li tias txi ncw yom, thiab no yus noj qaub tag lawm na, noj qaub lawm nws rhiab rhiab hniav no yom, Nplog hais li cas. Thiab yog pom cov txiv qaub no ces yeej xav txog tej tais kua txob uas ntsim tsawv na, kua txob los yog tias tais kua txob ntawd lawv hais cas. Peb muab pib xub thawj xws li tias txi ncw ncw no yom, txi ncw no lawv hais tias đục, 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 đục. Xws li kuv muab sau rau ntawm nab com ntawm no. Ho yog tias yus noj qaub no yom, xws li noj qaub tag lawm es nws rhiab hniav na, ces Nplog hu hais tias khej khaub, khej khaub, khej khaub. Lo thib peb, xws li hais tias tais kua txob yom, lawv hais tias cau, cau, cau. Muab thuam khwb ib zaug ntxiv yom. Txi ncw lawv hais tias đục, đục. Ho qhov twg lawm thiab tsis nco qab lawm. Lo tias rhiab hniav yom, hais tias khej khaub, khej khaub. Ho lo thib peb hais tias cau, cau. Thiab lub txiv no yom, them lub txiv no, nyob rau ntawm nej khej ntawm nej lawv hu li cas yom? Nyob ntawm kuv thaj tsam kuv nyob ntawm no lawv hu tias maj phas, maj phas, maj phas. Peb Hmoob kuv twb tsis paub tias hu li cas thiab cov niag txiv no. Nyob ntawm no ces lawv cia li hais tias txiv mas phab mas phab no xwb yom, ces kuj hu li ntawd. Ok, thaum kawg no kuv thov faj kuv tshooj YouTube yom, kuv yuav muab daim video no tso rau hauv YouTube thiab. Yog leej twg muaj dej siab no los kuj ho pab nyem tus link kuv muab tso rau hauv qab comment yom, thiab saum toj ntawm no na. Nej pab nyem ntawm tus link no nkag mus hauv, pab mus caum kuv hauv, pab nias follow los yog tias subscribe pub rau kuv thiab. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video, nyob zoo nej sawv daws.